Bienvenue dans Pépites pour les oreilles, le podcast des petites histoires qui font grandir. Installe-toi confortablement, ouvre grand ton imagination et c'est parti pour une nouvelle pépite. Le cirque de la mer. Non loin du royaume de la petite sirène, il y avait une barrière de corail ballottée par de grandes vagues et des vents puissants. Les rayons du soleil transperçaient l'eau et illuminaient les coraux orange vif. Les murènes passaient leur chemin tels des serpents de mer, tandis que les hippocampes faisaient la course entre deux anémones. La famille Poiscaille avait choisi un bosquet d'algues vertes pour y monter un spectacle de cirque. Tout le beau monde aquatique qui vivait dans le récif se pressait les soirs de représentation pour admirer la famille faire ses numéros. Avec ses nageoires, grand-père Poiscaille jonglait avec des coquilles de moules. Père Poiscaille effectuait des pirouettes à travers des cercles d'oursins. On entendait des « oh », des « ah » d'admiration dans le public à chaque acrobatie. Les 12 petites poissonnes de la famille Poiscaille avaient monté un ballet. Elles dansaient de façon synchronisée, accordant leurs mouvements à ceux des courants marins. D'autres artistes de la famille avaient réussi à dompter des langoustines afin qu'elles participent à l'un des numéros. Le spectacle se concluait par une chorégraphie de bulles orchestrée par grand-mère Poiscaille. Les poissons spectateurs avaient les yeux globuleux remplis de magie et les applaudissements sourds de leurs nageoires créaient un doux courant qui soulevait les algues du chapiteau. Mère Poiscaille s'enorgueillissait de réunir autant de spectateurs à chaque représentation. Mais pour garder le prestige du cirque, il fallait sans cesse créer de nouveaux numéros. Le moment était venu pour son plus jeune fils, Gloops, de participer au spectacle. Elle avait ramassé un fil de pêche près du port et lui était venue l'idée que Gloops pourrait tenir en équilibre dessus sur une seule nageoire. Elle savait que ce numéro de funambulisme éblouirait les poissons du récif. Lorsqu'elle présenta son idée à Gloops, celui-ci ne fut pas très enchanté. « Ce n'est pas ce que j'ai envie de faire, » dit-il à sa mère. « Je suis maladroit et je n'arriverai pas à tenir sur cette petite corde. » Mère Poiscaille savait que son fils ne voulait pas travailler dans le cirque familial. Mais pour faire perdurer la tradition, tous les membres de la famille Poiscaille devaient y participer. Gloops commença donc les entraînements sur la corde de pêche dès le lendemain. Au bout de quelques semaines, le nouveau numéro était prêt. Gloops avait beaucoup répété et le soir de sa première représentation, il avait le trac. Ses nageoires tremblaient et ses branchies avaient du mal à respirer. Il s'élança sur la piste et commença son numéro de funambule. Mais après seulement 2 pirouettes, il trébucha. Tout le public éclata de rire sans voir qu'il s'était tordu la nageoire. Malgré la douleur, Gloops ne fut pas mécontent. Il aimait voir cette foule marine rire aux éclats. Il adorait les milliers de petites bulles qui s'échappaient de leur bouche et chatouillaient ses écailles, ce qui le faisait rire aussi. Sa nageoire rétablie, Père Poiscaille lui demanda de remonter sur scène pour le prochain spectacle. Mais furieux, Gloops expliqua à son père qu'il ne voulait plus faire de cirque. Il préféra aller bouder dans un coin en lisière du récif, laissant père et mère Poiscaille sans numéro de funambulisme. Gloops n'avait pas encore exploré cette partie-là de la barrière de corail. Il prit soin d'éviter les requins et demanda son chemin à quelques dauphins de passage. Il arriva près d'un amoncellement de bois recouvert de mousse aquatique, de coquillages et d'algues. Cela ressemblait à un bateau. Là, il rencontra une coquille Saint-Jacques qui connaissait bien l'endroit. « Bienvenue sur l'épave du cabestan » dit-elle en l'accueillant. Elle lui montra le gouvernail, l'ancre rouillée et les voiles déchirées. Gloops connaissait très peu de choses sur les humains. Il savait qu'ils se faisaient transporter par ce genre d'embarcation. Il en voyait parfois sur la barrière de corail, munis d'étranges lunettes et d'un tuyau qui sortait de leur bouche. Grand-père Poiscaille disait que cela s'appelait un masque et un tuba, et que sans cela, les humains ne pouvaient pas respirer sous l'eau. Gloops continua son exploration seul, il divagua à travers les différentes parties du bateau et termina dans une pièce remplie de malles contenant toutes sortes d'objets. En dégageant le sable avec sa nageoire, il découvrit une affiche qui le plongea aussitôt dans l'univers du cirque. On y voyait des acrobates sur un fil, des dompteurs, et dans un coin de l'affiche, un personnage étrange, avec un nez rouge, une perruque bleue et de grandes savates.
Son costume multicolore contrastait avec son large sourire dessiné sur un visage blanc. Saint-Jacques rejoignit Gloops et lui expliqua. Ce bateau transportait une compagnie de cirque lorsqu'il a coulé. Si tu cherches bien, tu devrais retrouver leurs accessoires. Que fait ce personnage dans le coin de l'affiche demanda Gloops. C'est un clown. Il est censé faire rire le public. Gloops ressentit une immense joie. Faire rire les spectateurs? Voilà ce qu'il voulait faire. Comment fait-il pour les faire rire? Il fait semblant de tomber, il taquine le public et réalise quelques tours de magie ridicules. Gloops se mit aussitôt à fouiller le sable à la recherche d'accessoires. Il ne retrouva que le nez rouge. Il remercia chaleureusement Saint-Jacques et décida de rentrer au cirque pour créer son propre numéro de clown. Pour cela, il devait se déguiser. Ses écailles grises n'étaient pas très joyeuses, et cela ne ferait pas sourire les spectateurs. Il alla voir les huîtres du rivage et leur demanda de la nacre, cette matière blanche et brillante que les huîtres utilisent pour tapisser leurs coquilles et fabriquer leurs perles. Elles acceptèrent avec plaisir. Il demanda ensuite au corail un morceau du récif orangé. Enfin, il se souvint avoir vu un calamar projeter de l'encre noire pour se défendre contre un requin. Pour compléter sa panoplie, il lui fallait un peu de cette encre. La chance lui sourit, puisqu'il rencontra un peu plus loin une seiche, la cousine du calamar, qui accepta généreusement de lui donner un peu de son encre. Au cirque familial, dès le soir même, il dit à mère et père Poiscaille. « Je veux bien revenir sur le chapiteau, mais je veux faire le numéro que je choisis. Vous le découvrirez seulement le soir de la représentation. » Bien qu'intrigués par le projet de Gloops, mère et père Poiscaille acceptèrent sans discuter, soulagés de revoir leur fils. Le grand soir arriva. L'effervescence régnait sous les algues du chapiteau. Les numéros habituels s'enchaînaient. Dans son coin, Gloops s'appliqua de la poudre de corail orangé sur le corps, traça des bandes blanches avec la poudre de nacre sur ses écailles, et pour parfaire le tout, il peignit l'extrémité de ses nageoires avec l'encre noire de seiche. Il ajouta enfin son nez rouge trouvé dans l'épave du cabestan. À la fin du spectacle, grand-père Poiscaille annonça l'arrivée surprise du clown Gloops Poiscaille. Gloops entra en piste. Un grand silence d'étonnement l'accueillit. En effet, c'était la première fois que le public voyait un poisson clown. Gloops était un peu impressionné par tous ces animaux marins qui le regardaient avec des yeux ronds de surprise. Il prit une grande inspiration et commença son numéro. Il taquina le public et grimpa sur la corde de pêche en faisant semblant de trébucher. Puis, par un tour de magie, il fit disparaître son nez rouge pour le remplacer par une étoile de mer. Le public était hilar. Les poissons spectateurs riaient de bon cœur et les bulles se multipliaient dans l'eau. Le succès fut tel que Gloops continua à divertir le récif jusque tard dans la nuit. Ses parents étaient très fiers. Leur petit poisson avait trouvé sa vocation. Ils décidèrent de faire connaître ce nouveau spectacle à travers toutes les mers. Des dizaines d'algues affiches furent distribuées. On pouvait y lire « Cirque de la famille Poiscaille, Gloops, la star des poissons clowns ». Fin.